Tere videokummuuni vaatajat, siin Rimo ja mängin siis täna BioShock 2. Et see on mul muidu 11. osa siin BioShockis, anna teised kõik on minu kanalil, kui tahate vaadata või kui ei taha või. Et siis jah, et teen siukse väikese video siin BioShock 2st, see on mul let's play siin. Ja mis siin veel, et noh. Mängime siis nüüd seda, et vaatame, kuhu me minema peame ja mida tegema peab ja kellega siin veel vaja võidelda on, et siin kogu aeg igasugused erinevad vastased, suured ja väiksed ja aga siit masinast ma tahaks küll osta, aga kõigepealt tuleb ära äkkida, siis saab veits soodsamalt seda asju siit osta. Ai, mis me siit saime? Nii. Neid on alati vaja. Sest siis ei saa surma nii palju. Nagu arvata võib ju, kui mul neid first aid kit on piisavalt. Ei, mis see veel oli? Ei tea. No nii. Mida see vend teeb? Vau. Wow. Anname veksa talle. Okei. Okay. See tädi on väga imelik. No tu siia. No. Mida sa kardad? Tule siia. No. Kus sa jooksed? Mis püssi veel ei pole kuule. No. Vau, wow, mis see siin mul tädi käis siin meest läbi. No suur ära. No nii. Vaatame, mis ta meile annab siis. Mitte midagi suht. Noh, miks ma neist ei saa võtta? Okei, nii saa kanda. Siis küll. Aitäh. Ja vaatame, mis meil siin edasi nüüd on. Nii. Ja need on välja lüütamiseks, kui siuksed kopterid kallale tulevad. Mis meil siin on? Mitte midagi. Jep. Selle pärast. Saab välja lüütada. Ta ei näinki mind korralikult. Äkki ma ära need. Ei, see on minu tuur, et mul ei olegi teise kuule. No, mis asja? Okei, see on välja lüütatud, väga hea. Nii. Mis punane? Okei. Okay. Idiot. No, on siia. Kus see ei teetagi nende peal? See peaks neile nagu elektrit andma midagi taolist. Aga mulle küll tundu, et see midagi teeb neile. Näed, peaks nagu mingi oigama või ma ei tea. Okei, nüüd on küll vaja elusid. See peaks see masin olema ilmselt, aga vist ei tööta väga. Kurb. Siin on ka eludepuid ka. Hakkame jälle häkkima. Nii. Tühi. Okei. Mis see räägib? Good news is I've located a new train car, but the station's still locked down and we're not alone in here. I see a shadow in the security booth. I'll lay low while you have a gander. Okei. Ei saagi just.
Okei. Kahju. Lähme vaatame siis edasi, mis meil muud üle jääb siin. Hello boys. The name's Stan Poole, Rapture Tribune. Quality paper. Before the locals stopped reading and started finding other uses for it. Lõpuks hakkas tööle ka. Looking to cut a deal, fellas. Come by the train station. I'm here in the book. Nii palju siis sellest. No ma räägin, neid elu asju on vaja. Muidu on siin natuke jube. Kergelt öeldes. Ma olen ka uuesti surma. Jop. Ega see on täitsa tavaline minu puhul. Siukene keskmine asi. Surm. Võil tädi jagi eemale. Mis meil siin veel on? Shotgun. See on see film. Filmime teda võits. Vist mitte kuule. No ei lähe läbi see kord. Okei, mis see seitse on? No see on need. See on korralik asi. Ma räägin. Ootka mu asjad siia. Ja siin mängus kõik on väga koledad, nagu näete. Kui te arvate, et see on ilus, siis ma ei tea. Siis teil ilmselt midagi viga. Surnud vennad. Tetsa toval linna siin. Nagu kõik. Looking for Adam, and I can't have that. On olnud elusid. Miks ei olnud mul elusid, on mul ei ole raha ju. No, surime samal ajal ära. Jälle siit kohast. Ma avam uks nüüd, lollesi. Noh. Pum. Nii, antke mulle raha nüüd. Siin on see. Häkkime selle ära. Wow. Issan jumal, mis teil viga on? Miks see nii väiksed on, kuidas ma peaksin siukest asja ära häkkima? No jah, kogu aeg läheb raskemaks seda nagu näha on. Mängu alguses olid mingi üli suured. Või siit, ma ei tea, silmalt kinni ka ära teha selle. Nüüd ei saa üldse pihta. Ja aeg on ka mingi 3 sekundit oma, 3 sekundi jooksul peab ära tegema selle. Nii et jah, annan mu need siia. Anna seda. Mis asja, see on mu sees või? Mis seal masinal viga on? Miks sa mu sees oled? Väga rõve oled. Mingi istu mu perse sees lihtsalt, no mis teil viga on? Imelikud loomad. Ma arvan, et jätame selle seifi rahule, et nagu ei ole väga mõtet sellega tegeleda. Mul jääbki siia surema. See on ikka mingi sajandiku peale, pead panema täpselt. Ta palju raha nüüd on. 6. Väga ei saa kuule osta siis. Aga kui me selle ära häkime. Oi jumal, on siin ka mööda. 9. Mis see on? Upgrade. Mul ei ole raha jälle. Võtame selle välja, ei mitte selle, selle. See on jah. No ma räägin, see on hea relv. Sa
sellega saab hakkama vähemalt. Yes, $4. Ma olen rikas. Oppa! Selline relv. Normaalne. Sellega juba saab midagi teha ka. Vähemalt. Oi. No seda on nii vähe kuule. Siia ta saab ka sisse, ei, ei saa, jah. No, siia. Okay, so dead men tell no tales, right? Wrong. See, with Adam involved, every stiff's got a story. And Lamb knows how to read it. If that stuff makes it back to her, I'm an obituary. So, I want you to take the story of Dionysus Park and bury it. Get rid of the little sisters for me. Your way. Do that, and I'll unlock the station here. Scout's honor. Okay. Well, I'd say he's hiding something, but he sort of took the fun out of that one. He's locked in the security booth, however, so we'll have to play along. See mäng on kaplane, see mäng on siuke laste peale. Mängu mingi põhiteema ongi siin mingi lapsed, nii et see ei ole väga normaalne mäng. Aga ma arvan, et ma siin praegu sellega lõpetan ära ja et siis tänan vaatamast.